Борис Будаевай сүлөөтэ барилдаагаар дэлхэйн түрүүшын абарга нэрэ зэргэдэ хүртэһөөр олохон жэл үнгэрбэ. Теэд энэ хугасаа соо Буряадта нэгэшье тамиршан Борис Дугдановичые энэ үдэр амжалтада хүрөөдүй. Байгшанда манай суута барилдаашанай үүсхэһэн заншалта мүрысөөн 35-дахияа үнгэрхэнь. Энэ турнирын габьяата мастернууд гурба удаан олимпиин чемпион болоһон Бусар Сайтиев, олимпийский чемпион Адам Сайтиев, Баракоев, бронза призёр олимпийский игр. Тиимэ хүд гараан байна. Мүнөө манай габьяата бүхэ барилдаашад эндэ орожо, саашаа ехэ эрэ мүрысөөндэ ороходоо шанга боложо, энэ хэрэгтэй турнир гэжэ хэлэхэ байна, что залуушуулда ехэ саашаа ябахада һайн турнир гэжэ. Сүлөөтэ барилдаагаар улас хоорондын мүрысөөн 21 наһа хүрэтэр эдиршүүлэй дунда үнгэрхэ. Тус мүрысөөндэ Монголһоо болон Оросой можо нютагуудай эгээл шанга барилдаашад сугларха. Гадна Буряад Уласай суглуулагдамал бүлэгые 10 шэгнүүрэй хэмжээндэ 60-аад тамиршад түлөөлхэ байна. Июлиин 24-дэ Бэеын соёлой болон тамирай байшан руу ерэжэ, барилдаа харахада болохо. Намсалма Борбонова, Хэшэгтэ Цыбиков, Иннокентий Тубаев, Буряад ТВ.